probinsya Sinirangan Samar, nga bata pa who is passionate to bring the government closer to the people. That's why I called him Mr. Serbisyo Caravan. Ladies and gentlemen, pasasayawon naton it special amenudo ngan it igpapadis it aton liwat minayuyo, ngan aton minahal hiton bungto hit Can-avid nga mayor. Ladies and gentlemen, Honorable Alicia Liken Teves. Pakita hin nag-aalingan nga palakpakan it aton gobernador ngan it aton mayor hiton bungto hit Can-avid. Tokre Maestro. Executive. Yes, this is Can-avid Town Fiesta 2025, Eastern Samar, Waray TV, from after generation, ladies and gentlemen, Governor Ralph Vincent RV Evardone and our very own Municipal Mayor, Honorable Alicia Ligin Teves. Han ira maupay nga pagsayaw han Aminodo. Sir Tel, may-ada ta bag-o nga probinsya. May-ada ta bag-o nga Can-avid. Nakita ta naton an dancing prowess dinhi sa Chairman. Tikang kanda Governor ngan hi Mayor.